Azul fell-akent a yessetma, anṣuf yes-kent a tẓidanin n yemma ɛzizen. Ass-agi ad nexdem les biscottes. Donc les biscottes d lxebz, d tikariyin, grillées. Lɛali-tent ṣṣbeḥ s uyefki, surtout imecṭaḥ. Donc ur ttawint ara aṭas, sehlent. Nesɛa dagi rebɛa lkisan n lfarina, 500 grammes la farine, donc ffɣen-d rebɛa lkisan. Sɛiɣ dagi nnefṣ lkas n waman yeḥman, du lait tiède. Sɛiɣ lkas uyefki, du lait tiède daɣen. Sɛiɣ dagini taɣenǧawt tameqqrant n sskeṛ, taɣenǧawt tamecṭuḥt n lemleḥ, taɣenǧawt tameqqrant ur tettčaččar ara mliḥ, iɣes n temtunt. Sɛiɣ dagi 60 grammes la margarine neɣ ubi, sxedmemt ayen i tesɛamt. Donc dagi, tid ur nesɛi ara lmizan, taɣenǧawt tameqqrant d nnefṣ. Donc taɣenǧawt tameqqrant, taɣenǧawt normale, ad teččareḍ akked nnefṣ-is. Voilà. Donc ad nkumasi ad nesmir lfarina. Rebɛa lkisan n lfarina. Ad s-nernu aman. Ad s-nernu ayefki. Ad nesmir lemleḥ-nni d sskeṛ d iɣes n temtunt. Ad s-nernu la margarine-nni. Donc ad nerwi kullec. Tid yesɛan pétrin, tezmer ad texdem pétrin pendant 5 minutes. Tɛerk akken pendant 5 minutes, 5 dqayeq. Tid ur nesɛi ara, tɛerkent ciṭuḥ s ufus, akka 5 dqayeq. Alma tuɣal la pâte lisse. Donc nekki ad t-ɛerkeɣ 5 dqayeq s ifassen-iw. Sexdameɣ ara pétrin. Ad d-nuɣal. Donc mimi tɛerkemt 5 dqayeq, 3 ma 5 dqayeq, la pâte d talqaqt. Donc ad yuɣal, tuɣal lisse. Ur yeḥwaǧ ara aṭas n uɛrak. Donc dehneɣ dagi aḍebsi. Ad t-neǧǧ dagi akka ad yesteɛfu ssaɛa, ssaɛa d uzgen, ad t-ɣummeɣ, ad d-uɣaleɣ ad t-nkemmel. Voilà, donc melmi tɛedda ssaɛa, ssaɛa d uzgen i t-ǧǧiɣ nekki, semmeḍ ciṭuḥ lḥal. Donc yuli, ad s-nekkes lpapier-nni. Voilà, donc heggaɣ-d dagi le moule. Dehneɣ-t, nger daxel. Nsiy ad t-nqeɛɛed. Voilà, donc melmi tɛedda ssaɛa, yuli-d i tikkelt tis snat. Donc dagi ad t-nger lfur, s-necɛel s leɛqel. Melmi i yewwa, s-necɛel s ufella ad d-yizwiɣ. Sentumt ixef n lmus, ma yella yuɣal-d zeddig, dayen yewwa. Donc ad t-greɣ nekk lfur, ad d-uɣaleɣ nkemmel. Voilà, donc le pain de mie yewjed. Donc atan amek i d-yeffeɣ. Donc nekkni ass-agi mačči le pain de mie ad nessexdem. Donc après ad kent-id-xedmeɣ une dernière recette s le pain de mie. Surtout imecṭaḥ. Donc nekkni ass-agi ad nexdem les biscottes. Donc ad ten-negzem akk akka les tranches d tirqaqin. 1 centime akkagi yiwet, 1 centimètre. Ad ten-negzem, ad d-uɣaleɣ ad nkemmel la recette. Voilà, donc nekk ǧǧiɣ le pain de mie ssaɛa, semmeḍ. Wamek i t-gezmeɣ akk akkagi les tranches d tirqaqin. Donc tzemremt ad teǧǧemt ssaɛa kter, neɣ azekka-nni, wamek ara t-gezmemt, azekka-nni ara d-iffeɣ iwenneɛ kter. Donc xedmeɣ-t akka les tranches, ar plat, ad t-rreɣ lfur ad d-igriyyi s ufella, ad t-qelbeɣ lǧiha nniḍen daɣen, u ad d-uɣaleɣ ad t-id-twalimt amek i d-iffeɣ. Voilà, yessetma, les biscottes-nneɣ dayen wejdent, ffɣent-d bninit ayendin, xir tidak-nni n lbiɛ. Au moins tigi neẓra acu i s-nxeddem ar daxel, ulac les produits chimiques. Ssarameɣ ad tent-id-txedmemt, tagi akken tettwalimt. Xedmeɣ-as la confiture lexrif, la confiture deg uxxam. Après ad kent-id-xedmeɣ la vidéo-ines. Donc, ssarameɣ teɛǧeb-ikent la vidéo n wass-a. Ur tettumt ara j'aime, encouragemt-iyi deg les commentaires. Ǧǧiɣ-kent di lehna d lxir, ar la recette nniḍen, ma yebɣa Rebbi.